Hello so pite ho na bon chavin nilha pha jan pha jingkha pha chuteng le sun pha ken bole tunia jong golui tu sim ngai thei ding an hongji on na bong cha chong men ka ke pa in tunia golui sim sei du che hile manei thangjai tu sim ti te sei du hi nidang lai jin khosung khan hin golhang mel hoi ta le ha ta khat anomin ama min chu manei thangjai niketin hi nikhat hi aui chalpa ki poison gamlengin a chen hi le aui chalpa chun vadung tuila cho aven up jengin hi aman jong ipi ahap ham tin alung odong le in aga vet le van tham zolanga Jollhing le Jolphal ato hlona pat a hi hlan chu aga mutan manei thangjai jin jong hiti hin la khat aga semin hi chunga Jollhing le Jolphal chon pat jangchan nei thuno manei thangjai ka hi aga atin hi le amani u cha jong chun noilang cho hin ve thoni hi le manei thangjai chu ahin mun hon tan hi amani u cha jong chun apat hi hlon pat jang chu ahin hlun la hlon tan hi le hi chi pat janga chun manei thangjai chu ake vol do ti chu ake ban do in pha chom khat set pi hi amani u chako ma chun agum tan hi le amho chu ake dei ta win ake ngai thu je leng ta win hi amho chu ke ngai lu wa ake dei le jeng wangun hita chu jing thei hi lo je chun phat khat khat le manei thangjai chu a in langa chi kitna agi pul hana ki chen ding chun agi phat sa on lung hel ta chun ong ke do un manei thangjai chu pat janga chun ahong ki khai kinin leisin in a in langa chun ahong kum lagi tan hi chi pa lai ta hi khalvam pu hin te se pi khat hi a helin te se pi jong chun o khalvam pu ke ni hel sangin chunga ni nel hamel mulo Jollhing le Jolphal hu ge hel tan ati ni hele khalvam pu jong chun a hele ipi ka sei ding ham atin hele chunga Jollhing le Jolphal chon pat jang chan nei hluno manei thangjai ka he gatile chun pat jang hing hlunan tin akoma aum na hana gakal do tan hati ti hin te sepi chun ahilin khalwam pu chu ajugo tan hi te sepi na hil labang chun khalwam pu jong chu achin opi de do chun chunga Jollhing le Jolphal chon pat jang chan nei hluno tia opi de do ma ga sei le manei thangjai ka hi aga ati kit na lai se le Jollhing le Jolphal jong chun o kehlon nai na o pi chu manei thangjai o hi poi api dip do me khalwam pu ne hi bove ahin telhon tan hi le khalwam pu jong chun mei thai nu ko ma chun a chekin in na o api dip do me khalwam pu ne hi bove 80 thone aga tit kin hi le mei thai nu te sipi jong chun chen lang azun ning a e ning thon khu gali le chun na o hungte inti pat jang hinun la pi thona na ti ati pi kin hi le khalwam pu jong chun azuning e ning thon chu agali in hi le a o chu ahong te do tan azingin a chi kin hi le chunga Jollhing le Jolphal chon pat jang chan nei hluno manei thangjai ka hi aga atin hi le Jollhing le Jolphal jong chun manei thangjai hi sa hlon tan pat jang cho hin thun la pi hon tan hi khalwam pu jong chun pat jang cho ake ban tan Jollhing le Jolphal jong chun khalwam pu hi helon pa chun apat jang hlon hon chu abo tan hon le khalwam pu jong chun aum na hon a in mong khat hi a hin ke man kha in akal do pai tan hi
khalwam pu akal do phat hin Jollhing le Jolphal jong chun akichat to atizat to alona zile hen ta pon zan hong hi phanin lupna noya chun meilhum asep thonin alu phanun Jollhing le chu alai hlan alaya pangin meipang langa chun khalwam pu chu apan sa thonin Jollhing jon chun hitin ain seitan hi hin tolo khalwam te pu hin tolo kasang zalna ong love thau umna tuna ong love atin hi iti so atin naw chu to ke thol hanin ane ji han le khalwam pu chun kanu keicha kal hatawang atizin hi amani u cha jong chun ake thol hanin ane ne lhon le khalwam pu chu ane lhalonin mei chun hin kali tan hi khalwam pu chu athi ta awangin Jollhing le Jolphal chu akichidan den hantan hi cha pat chun kiging ta chun a om jing hlon tan hi pha chom kha zo pat hin manei thangjai chu Jollhing le Jolphal puiding chu ahung tan hi manei thangjai jong chun chunga Jollhing le Jolphal chon pat jang chan neilhuno manei thangjai ka he atile Jollhing le Jolphalin jong kahel hon nai khalwam pu ni bowe pat jang ka hin hlun la hlon lo ding a hi ati hanin pat jang chu alun la pi hlon ta pun hi manei thangjai jong avela se ya ata san hno phanin hiti chun a se na da hatan hi hiti hin hlaset na sei pi hi chutia nei ta san han ta lo jong le jingka ting mata in hung thol hanin lang kol mong lang khu ni hin ver han tan tin hlaset chun manei thangjai chu ache mang tan hi amani u cha jong chu jingpi mata chun a thol hanin kolmong lang chu aga vel hon le kolmong lang a chun manei thangjai chu ai ge chang chu phele le en aga mul han tan amani u chan jong mol khat mol ni kal ni mol thum kal thum atil hanin amol alhang ahin lep khup hanin manei thangjai chu ahin dal han tan hi manei thangjai jong a in agal hun chun sanga khat to ani ke chengin ama thi khengin anachi do tan hi Jollhing le Jolphal jong chu manei thangjai in a in agal hun hlan chun manei thangjai nu le pa pi chu ami chel hon anakai de du in ahanika hon jong vot thoro ani ke chanin amanin jong ajan nam thon senin nunga golang aso sa thonin a in sungawa changlam som pangkhat atun pi thonin manei thangjai ko ding chun a in nei pi sanga chu pondum hoi ta khat a choi sa thonin manei thangjai ko ding chun asol hon tan hi sanga jong chun manei thangjai hi ka ki ko pi le amani hi to ki cheng ding a hi atin asum asil tan apondum choi chu lingla khawla ahin kai tel de in aungun phanin Jollhing za manei thangjai chu ka ko win hile anom poi verhon tang napon hon jong hitin abol jingi atin apon po chu avet sa hon tan hi Jollhing le Jolphal jong chu alung hang di hon pon hi chong hai ta khat hi a choi sa kil honin manei thangjai ko ding chun asol kil hon tan hi sanga jong chun hi chong chu ki choijin achi kin in lampia hi chong chu songin ahin ta chim de in ahin choi kin hi Jollhing le Jolphal za anom hi be he o te ni na hi chong hlonong hi aiti bol be kin hi atin hi chong chu apeketan hi Jollhing le Jolphal jong chu alung hlon anom tapon insunga achang pan tun hon chu akyang pi mu hlona atal hon le chang pang chu abehil ki jingtan hi anule pa jong chu angai ngain te se so kil hantan amani jong lung no mo ta chun ain lang na akile hon ki tan hi ajing ko ongwa phanin manei thangjai jong thi khenga chi chu ong lung tan hi in ong nun phanin anule pan jong manei thangjai ko ma Jollhing le Jolphal ahung hlonin
ke ni zong nunga golang e sol hanin in sunga zong chang lam som pangkhat atung thonin min pondum hoi ta khana nahong ko sa le nihin bot tel de in nihin choi sa kenin ani ve chana hi chong hai ta khana nahong ko sa ken hanin songa nihin ta chim den nang hi itabang milom lom ni ham tin nu hang ta in ana po lon ta na hi manei thang zai jong alung hang tan anule pa za eko wa koin hin solo ham atin hele anule pan jong najinu sanga ka hin sol hi chula atil hanin hile manei thang zai jong lo hang be se en sanga achu akeng klop min amanin kot bul jep nan anei le alu a chom mang jeng hi manei thang zai jin jong mol khat kal khat mol ni kal ni mol thum kal thum atin amol alang ahin len khumin Jollhing le Jolphal chu ahin delta hi manei thang zai jin jong amani u cha chu ain khel tanin ahong nan lam ding lam pi ahin pondum hoi ke chakhat hin an tan aman zo naw nu Jolphal jong chun ka u cha dum pon la hiti atin Jollhingin dum pon ta khana seimo mela imu manei thang zai hi tin alalhon ta po na hile manei thang zai jong ana che kinin lampia tingol hoi ke chakhat hi ana ki tan hi dan cho manei thang zai hi hiti a hi kiso jia amani u cha chon kila te denga cho abol dan hi Jolphal jong he o cha tingol hi la hiti atile gului pa wa cho tingol gol ting akitin gol ting ta khan seimo atin mela imu manei thang zai hi atin alakit han ta pon hi manei thang zai jong hi ana che kinin lampi hin hi chong hai ta khanin ana ki tan hi le anaw nu Jolphalinan ipi hi jong heket ta pon au nu za he o chi a hi la hi te o atin hi le Jollhing jong o hi ta khana seimo mela imu manei thang zai atin avelin aman lakit tapon hi hitia cho thum ve chan na ge ya ala hon ta lo phanin manei thang zai jong cho alung nom tapon ana hial tan kil honin go hat ta in azu sa in tuya so sa in huila go ke tho sa in tui ga la chun bu neo khat songin asonga chun mei phate chan ati na mani chu le lalintin hitin lejin anke dot tan hi Jollhing le Jolphal jong chu gopi go hong chubang pi chu ahin tholhon tan hiti chun Jolphal jong chu a unu chu leya chu alem gal kai pi ding chun a zol jing tan hi ahin la unu Jollhing chu anom ji pon aji chu thil so ho zo si chu manei thang zai bol ahi a hen anom pon leibula chun huila go chu atho in ato tan hi Jolphal chun a unu leya lempi ding cho thalel pa chun leya chu agalem gal kai ji in mei chu agi koi ji in aga ke oi khop ting le ahong ki ji in a unu ka ma chun ahong ki ji hi Jollhil jong chu gole dai la gen thei ta to jing sang chun le chun kilem jing ta hen ti hin ahong ki gel than tan hi leya chu ahong lem tan hi le hita chu leya ahong lem le alel hichi lem chu akim lai ta en pa chun le chu ahong bong tan huila go jong aphan manei thang zai jin jong Jollhing le Jolphal jong chu aman tan hi Jollhingin ibidinga to ahi ipina gele ne mat ham kangai be se a na inge ya ka hindal hona nanuna na pate se jong nunga golang ka so sa hona nang ko na dinga pondung phar ka hin choi sa le nihin batel de in hi chong ka hin choi sa le songin na ta chim de in to ahi ipidina ti ham tin alung hangin ake tom za jing tan hi manei thang zain ai poi hi ti ho chu ke man I ma cha ka het pha poi hi ta bang thil phalo bol chu mi phalo nu sanga thil bol hi bovin ke mana ma chu ake thu be min saza ka pitan hi atin hi Jollhingin jong ahi le chuti ani ngai mo nga
kitchen pi te ding nei ti han le tun ke ni pang phongin ke hanin katin kapa han chu zu lewa khat cha chop sa lawa ni sagi ni han bit zo ding le kicheng na hite atin hele ando phanin Jollhing la Jolphal chu pang phungin ake han tan hi Jollhing la Jolphal chu pang phunga ake han ahong pa han phanin MANEITHANGJAI jin jong awi chal pu chu pang phung noya chun apan sa in ama pang phung ka thoma chun atowin apa han chu zulewa chu sa lo hil chu zulewa chu sa lo hil chun nigup chu phat en hong bit tan hi ani sagi linding ni kho hin MANEITHANGJAI hi apu ten ama zaw lawa hi theilo hil ding kin khat ai nei tawin hi le aman jong awi chal pu za tuni kho a hi ke ma ka pu te kina ga zaw lowa kho ta khat tan na changa pang pa hi nana hon na zulewa khat cha na chu sa lo ding hi atin apu te kina chuna che tan hi hitia chu MANEITHANGJAI po do phanin awi chal pun jong sunilhum chun pang phung chu anga in wacha ho chu a o le leo chun hap min hum ke jin hap tan hi wacha hon la wicha hap mu chu ima chanang gel povin pangpa chu wacha hon sunilhumin a chomun agop set jing tan hi MANEITHANGJAI jong chun apu te kin ki chai chun pang phung lang chu hin del jing tan hi le pang phung a hin pha ule uichal pu chun ham jong ham thei ta pon pang pa zo si chula wacha hon ana chop gop set jing tan MANEITHANGJAI jong chun pang phung chu akingai jin Jollhing la Jolphal ngai na chun akap jingin a hi le MANEITHANGJAI chu akap li tan hi zo phanin Jollhing la Jolphal jong chu alagaw hon wanan kile ke tan hi thusim hi ingai chu MANEITHANGJAI thusim hi chanin ke chai tai mundina ka sopi ka sangam engai le zo se tu chana dama ekoi pathin thangwa utin chuting le vela ki mu to kren divin channel jong subscribe nai lo hon jong na subscribe in lang muntina ka ngai lut kloi la pai ka sopi ka sangam zo se sun tin chibai zan tin mang pha ta cha nu le ta cha ta ten phải phung xuống in sự lăng đã tung